Noj qab nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na. Nag hmo thaum qaib nyuam qhuav pib nce chaw no, pw tag nrho ntawd ces pib tsaus zuag ntawd ces los nag loj heev, ua rau kas npwb tej ya tag li na, ya tag tej txhab rau nplej no los kas npwb ya dawb vog, tawg dawb vog li no na, ya tawg dawb vog tej, dawb vog rau tom tej li no na, tsev tej los yeej, lawv cov tsev los yeej los ya tag li thiab na. Lawv cov tsev ya tag li no, pom qhov lawv mus kho saum no na, ua rau kas npwb tej ya tawg dawb vog xwb na. Lub pem no los ua nws ya tag nrho peb daig lawm thiab na, ntawm lub hmo kaum ntawd na, ya tag nrho peb daig ntawd lawm na. Lub saum no los ib yam nkaus thiab na, kas npwb ya tag li no li. Sab nram no ces kas npwb ya tag li na, tshuav tib cov es ntoo li no lawm xwb na, ya tawg dawb vog xwb na. Nram no ces kas npwb tawg dawb vog li no na. Uas lub tsev rau lub hoob xij ntawm no los ya tag li no na. Xeem kas xij ya tag li no thiab, piam tag li no. Cua loj tiag tiag lawm nag hmo na. Thaum qaib nyuam qhuav pw ntsiag zog ces pib tsaus zuag ntawd na, nag hmo ces tsis laib thaij nag hmo na, tsis laib yeem duab rau peb saib nag hmo na, nag hmo ces cua loj tiag tiag. Xob ces nroo di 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 dawg lawm tej ko taw xwb ces ib ce tshee nas xwb thaij tsis laib rau peb sawv daws saib. Tag kis no mas sawv los thaij na, zoo no na, kas npwb tej ces ya tawg tag li no na, puv nkaus tej kwv tse zoo no na. Kas npwb tawg dawb vog li no na, puv nkaus tej kwv tse no xwb na, tsoo dawb vog no xwb. Lub tom no los ib yam nkaus, lub tom no los ya tag nrho saum no thiab, lawv tab tom kho tau li no, ya ntau heev thiab no na. Haib tiag tiag lawm. Ya tag li no thiab na, cua loj tiag tiag lawm. No tab tom kho tau li no lawm, kuj ya ntau kawg nkaus thiab no na. Xws li peb pom ntawm no na, kas npwb tej ces tawg mos nyoos li no xwb na. Ya tawg mos nyoos li no tej xwb ua rau saum tsuv tsev no na. Kas npwb ya tag nrho li no li na, tsev khoob lug li no xwb na. Tab tom tuaj kho na, cov tsuv tsev tab tom tuaj kho no na. Kas npwb tej tawg tag nrho li no na. Lub tsev taws ntawm no los ib yam thiab na, xeem kas xij tej ces mluav tag li no li na, piam tag li no li na, zuav tag li no li na. Ua rau kas npwb ya tag li, tawg tag li. Cua loj tiag tiag na, xa ua rau lub tsev vov lub hoob xij ntawm no ces ya tag li no, ya tag nrho li no. Lub tsev ces zuav tag li no li, cua loj tiag tiag lawm. Ua rau lub tsev nkuaj qaib nrad ces ya ua nrad lawm, ya khuam nrad. Ua rau lub hoob xij ces tshuav tib lub zoo no xwb na, tshuav lub khaum khaum no xwb na. Cov vov saud ces ya tag li, xeem kas xij ces ya tag li lawm. Txaus ntshai tiag tiag lawm. Tshuav tib lub hoob xim nyob kho kho siab li ntawd xwb na. Haib tiag tiag na, cov cua nag hmo ces loj tiag tiag li na. Ua rau nkuaj qaib ces ya mus khuam nrad, ho lub tsev hoob xim ntawm no ces ya tag los, ya los poob qhov no lawm. Ya tag los zoo li no xwb na.